Huwag niyo akong pagtawanan. Huwag niyo akong pagtawanan. Hindi ko master ang pronunciation ng French. Vous, que j'ai l'étoile, vous qui vivez une rêve, vous, héros de l'espace, oh, tout grand de la terre, oh, donnez-moi ma chance, amène-moi là, Wandici, pas dépasse-moi, laissez-moi bouger avec mes lèvres, tes villages, c'est pas privé, pas tout les les plus beaux, les menées au-dessus des sols de planète, les morts. Les nouveaux poètes, le haut jour magique, vous allez poète of birth, the novelist ever, the never my hands and the moshi, the patent passe-moi, laissez-moi bouger, vous qui me rêvez d'autres vies, laissez-moi arriver, la plus de l'infini, la joie de terre, sur des rayons, sur des soleils, sur des chansons, sur des mauvais, et dans une ciel. Allez, amour, allons l'infini, la joie de plaire, vous qui laissez aussi, et puis pour les mélancolie, mais pas de pas, oh, hintay na habol natin yung muntik na ako mawala. Thank you. Di ko alam kung ano. This is my my quiz, my music quiz. So I can't name my notes. So I can sing them but I cannot name my notes. Unfortunately, I named them si Adi. May mas mababa si Donnie. Si Adi. Tapos yung mga ano ba to? Mga chesty. Wait lang. Mga chesty sa si Jason. Recently si Jason D. Kasi si Jaren na-cancelled na pala today. Tapos kasi tataas ko lang konti. Sila Michael. Na may Bruno Mars ako eh. Bruno Mars. Tapos taas ko lang ng konti. Ay, hindi. Sila ano pala to? Nandito sila Espresso. Tsaka si Ann Curtis. Si Ann Curtis nandito. Ann Curtis. Hi, guys. Taas ng chest tone na. Kasi dapat nagme-mix siya ng height, ng head tone, chest. Tapos tapos meron akong
Yeah. Like, kaya nasa na par sa mga, tapos parang, tapos parang, mayroon akong, fuck you, yeah, milk Nag-struggle talaga ako nun. Kasi ano, parang dapat hindi siya hindi siya ipit sa ulo. Pero wala na, hindi na ako abot talaga. Ayaw mag-close nung ano ko eh. Wala na. Tapos na ang aking dreams of a whistle. But I can go there. I can go there, pero ano, hindi sa whistle. Talaga hindi talaga kayo. Talaga niyo mag- Move ka. Anyway, bye-bye.